my name is Brenda Romaniello and I'm your Spanish teacher. Today we're going to have a look at how to talk about well-being en español. So to talk about well-being in Spanish, let's have a look at some vocabulario, some vocabulary. So repeat after me. To say very well en español, vamos a decir, we're going to say muy bien, muy bien, muy bien. To say fine in Spanish, we're going to say bien, bien, bien. To say the same as always or just the same as always, como siempre, como siempre, como siempre. To say so-so in Spanish, we're going to say más o menos, más o menos, más o menos. And pay attention that here I'm not saying más o menos. Usually when you hear Spanish speakers saying this, we are going to say everything together and it sounds like one long word. We're going to say más o menos. ¿Puedes repetir? Can you repeat? Más o menos. Muy bien. And then we're going to say regular, regular. They're synonyms, so-so. And if you're not well in Spanish, you can say no muy bien, no muy bien, no muy bien. Fantastico, fantastic. So, in order to say in Spanish, I am, and then whatever description you want to talk about your feelings, how are you feeling today, we're going to say estoy. Estoy, and then you can feel, you can also say how you're feeling today. Estoy, I am, por ejemplo, estoy bien, o estoy muy bien. I'm well, I am very well. Estoy más o menos. I am so-so. So let's have a look at the structure of this. We're going to say estoy, I am, and then we're going to add the general well-being. Whatever word will describe how you're feeling at this moment. Estoy muy bien, estoy bien, estoy como siempre, estoy más o menos, no estoy muy bien o estoy no muy bien. Estoy no muy bien. Let's have a look at this vocabulary and structure in a conversation. For example, two friends are talking and one asks, ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? How are you? ¿Cómo estás? Bien. Bien. Fine. Bien. Let's have a look at some other possibilities. We can say, ¿Cómo estás? Muy bien. Muy bien. ¿Cómo estás? Como siempre. Como siempre. Como siempre. The same as always. Ahora es tiempo de practicar. Now it's time to review and practice what we have learned. Do you remember how to say fine in Spanish? Bien, bien. And do you remember how to say very well? Muy bien, muy bien. Do you remember how to say the same as always? Como siempre, como siempre. Do you remember how to say not so well in Spanish? No muy bien. No muy bien. And do you remember how to say so-so in Spanish? Más o menos. Más o menos. Fantástico! That is the end of today's lesson. Thank you so much for watching and learning Spanish with me, and I will see you next class. Adiós! Hasta luego!
Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.